Secuencia de auscultación en el lado posterior. Vamos a encontrar el punto número 1 y el 2, que es el segmento posterior del lóbulo inferior. El punto 3 y el 4 corresponde al segmento lateral posterior del lóbulo inferior. El 5 y el 6 es el segmento apical inferior del lóbulo inferior. El 7 y el 8 es el segmento apical superior del lóbulo inferior. Y el 9 y el 10 es el segmento apical posterior del lóbulo superior. Secuencia de auscultación en el lado anterior. El 11 y el 12 corresponde al segmento posterior del lóbulo inferior. El 3 y el 4 es el segmento lateral anterior del lóbulo inferior. El 13 podemos señalar que es el segmento medio y lateral del lóbulo medio. El 14 podemos encontrar la língula o lóbulo superior. El punto 15 y el punto 16 encontramos el segmento anterior del lóbulo superior, y por último encontramos el 17 y el 18, que es el segmento apical del lóbulo superior.